Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai 5 mông rơgao lơ 5 blan 6 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta hơdơr glaĭ hmâo klâo pă hrơi laih anŭn gah Plơi Mrưng, xã Ia Ka, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn amăng plơi ñu hmâo klâo pă rơma hrơi anai jing djai pơsă. Laih hrup anŭn mơ̆n kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam ră anai jing ñu pô mă pô anŭn laih anŭn taih pơdjai kơ pơsă lĕ jing ñu dua čô mă mơ̆ng sang tơdruă Jrai kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi anăn ñu kâo hmâo ră ruai brơi kơ ƀing ta hmâo video rơgao. Laih anŭn Ñur Rơčăm. Laih tŏ tui dơ̆ng hăng pô anai jing ñu ăt Rơčăm mơ̆n, Long Rơčăm. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah amăng klăm, ƀiădah anŭn hrơi 7 rơgao. Ƀing pô anai ñu mă laih anŭn sa čô mơnuih laih rơngiă, laih hrup anŭn mơ̆n gơ̆ nao amăng măt ƀiădah anŭn gơ̆ wơr lan hăng tơlơi ñu pai djŭp hăt ƀiădah anŭn gơ̆ wơr lan laih anŭn đĭ sang kơ pô. Samơ̆ pô sang anŭn iâu dua čô anai jing mă hĭ gơ̆ ba nao pơsă laih anŭn taih gơ̆ tơl gơ̆ djai ƀơi kơnuk kơna xã lăm văn phòng ƀing xã Ia Ka, huyện Chư Păh, tỉnh Pleiku. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot laih anŭn rơhning yua hơget lĕ, yua kơ tơdruă Jrai ƀing ta mông anai ta hmâo ƀuh laih anŭn Long Rơčăm hăng Ñur Rơčăm anai jing ñu mơ̆ng Plơi Mrưng, xã Ia Ka, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn ta ƀuh laih anŭn Jrai pơdjai tơdruă Jrai. Lui yơh Yuan pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ ka čơđăp ôh amăng pran ƀing pô hlơi ngă bruă cộng sản. Ka čơđăp ôh amăng pran ƀing hlơi mă bruă laih anŭn kiăng ngă phung yu đaŏ kơ ƀing ta. Mông anai ñu mă tơdruă Jrai laih pơdjai tơdruă Jrai. Ơ met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh hăng tơlơi anai. Jing ñu ta hmư̆ laih anŭn ta abih bang bruă ta ƀuh laih anŭn hăng tơlơi ƀu mơak laih anŭn yua hơget lĕ ta jing sa čô ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta laih anŭn pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao laih anŭn yua kơ tơdruă Jrai kơ ƀing ta nao thâo ngui tơdruă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơdah ƀing ta ngui hăng Yuan, djơ̆ mă Yuan ñu ngui ƀel hăng ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn kâo ƀuh ră anai jing ñu tơdruă Jrai pơdjai tơdruă Jrai. Ƀu hmâo tah kơ Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta dơ̆ng. Ñu yua Jrai tơdruă Jrai. Hrup anŭn mơ̆n Yuan yua kơ Ksor Ñur Rơčăm laih anŭn dua ñu Long Rơčăm ră anai. Ñu anai yơh jing ñu pô ngă sat kơ phung djuai ania laih anŭn phrâo taih pơdjai jing sa čô mơnuih. Yua dah gơ̆ wơr jơlan laih anŭn jrôk lan amăng kreh mlam. Yua gơ̆ kiăng glaĭ pơ sang gơ̆ samơ̆ ƀing pôlis anai mă. Tơdah ƀing ñu mă hăng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip pơ čar rơngiao, tơdah arăng mă, arăng tơña, laih tơña, arăng ba glaĭ. Samơ̆ bơ ƀing công an, ƀing Yuan klin pơ ƀôn sang kơ ƀing ta lĕ met wa ayŏng adơi. Pơtrŭt nao ƀing Jrai klă ră anai, ƀing Jrai mlŭk, ƀing công an pơtô, laih anŭn kiăng mă bruă, laih kơ ană ƀôn sang, mă kơ ană ƀôn sang, laih taih pơsă, tơl gơ̆ djai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Tui anŭn ta ƀuh, tơdruă Jrai ta pơdjai tơdruă Jrai ta. Mông anai, ih ƀuh lăm công an xã Ia Ka, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai, laih anŭn dua pô anai jing sat biă mă met wa ayŏng adơi. Long Rơčăm ñu anai yơh, yua dah anŭn mă bruă lăm xã, ƀiădah anŭn ngă sat kơ phung yu đaŏ kơ ƀing ta. Ñu laĭ gah đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga, laih đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, laih pơčŭt kơ Yuan kiăng mă taih. Rĭm hrơi rĭm mông, ƀu hmâo pơdơi hrơi met wa ayŏng adơi. Pô anai jing sa čô ƀrưh, samơ̆ lăng dŭm mơta ñu hiam rơkơi, samơ̆ ñu pơdjai ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Mông anai, ih ƀuh lăm hăng tơlơi pô ñu ngă, laih anŭn hmâo klâo hrơi anai, ñu hmâo taih pơdjai Jrai kơ ƀing ta. Hrup anŭn, ñu anai jing ñu pơlŏm glaĭ kơ amĭ ama, ơi yă, laih anŭn hrup Yuan laĭ, ăn cháo đá bát, laih ñu ƀu thâo hluh ôh phung djuai ania kơ ƀing ta, laih ñu ƀu thâo hluh ôh phung ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Dŏ anih anŏk pơ čar Việt Nam, tơnap kơ dŏ čar Việt Nam, dŏ čar Thái, tơnap kơ dŏ čar Thái. Samơ̆ hrup anŭn mông anai, ƀing ñu ngă kơdrưh mơang, ƀing ñu ngă kơtang ƀui, ƀing ñu ngă ană plơi pla hrah hrap, ƀing ñu ngă ană Đêga, kiăng pơdjai hĭ gơ̆, laih ngă hăng tơlơi kơdrưh kơang kơ ñu, laih yua kơ braih ƀuăt cộng sản Việt Nam ñu brơi kơ ñu. Laih hrup anŭn mơ̆n, hăng ia tơpai, laih hăng añăm asâo, ñu taih kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu thâo hrơi pơdơi ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo pơdah ră anai, brơi kơ ƀing ta thâo hluh, kâo pơdah ră anai, brơi ƀing ta thâo kơčăng, kâo pơdah ră anai, brơi ƀing ta thâo kơnăl, laih kơ abih bang bruă kơ ƀing ñu ngă, ƀing ñu jing sa čô mơnuih, kiaŏ tui yang sat, kiaŏ tui Satan, kiaŏ tui mơnuih plor ƀlĕč, laih anŭn kiaŏ tui ƀing Yuan kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơrăm prai lŏn tơnah, čuah rơga kơ ƀing ta, kiăng ƀing Yuan klin ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng pơdjai tơlơi rơkut rơkăm. Ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă mông ñu mă pô anŭn laih ñu taih pơ să, laih hrup anŭn mơ̆n, taih giŏng, pô sa čô mơnuih kơ djai laih, samơ̆ hrup anŭn ñu kiăng hơgŏm hĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu. Laih anŭn pơhaih pơ ană sang anŏ kơ, laih djai yua kơ ñum pai, laih djai yua kơ tui anai tui adih. Samơ̆ kiăng tui pô sang anŏ ƀiădah wơ̆t thôn trưởng ñu laĭ glaĭ pơ kâo. Thôn trưởng kơ ƀing plơi Mrưng ñu laĭ glaĭ pơ kâo, yua ƀing dua čô công an anai taih kơ ñu. Laih anŭn tơl ñu djai, laih kuai kơ joh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Rơngot yua hơget lĕ, yua kơ ƀing Jrai ta pơdjai dŏ Jrai ta. Rơngot yua hơget lĕ, yua kơ ƀing Jrai ta ñu ƀu thâo hluh, yua kơ Jrai ta ñu dŏ lăm tơlơi kơnăm mơmŏt, tơlơi mluk mgu, tơlơi tu muăn, tơlơi ngă ƀrưh mưč, tơlơi tui hăng tơlơi yang sat ñu kiăng. Anŭn mơ̆n, lăng tơlơi hơdip ñu, ñu laĭ ñu ngă công an, ñu taih kơ ană ƀôn sang, ñu ngă công an, ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang, ñu tơlơi mơak, tơlơi kơdrưh, tơlơi ngă ang, tơlơi kơtang, laih anŭn yang sat pha kơ ñu. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai brơi ƀing ta hơdơr kơ abih bang bruă ta ngă, laih hăng dŭm tơlơi ta ngă, tui anŭn ta ƀuh hăng dua čô anai. Ƀing ñu hrup hăng ƀing kơnuih Yuan klin, laih anŭn hrup hăng ƀing phung Yuan rôh, laih anŭn kiăng pơdjai hăng cộng sản, ñu hmư̆ tui hăng pô pơglông trŭn bruă, laih ƀiădah ñu hmư̆ hăng kơ ñu pô kiăng pơđĭ ai grăt, laih yua kơ grăt yơh, pơdjai kơ ană ƀôn sang, yua kơ kiăng prăk yơh, pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai khŏm ƀing ta thâo hơdơr, thâo hluh, bruă kơ ƀing ñu ngă, ƀing ñu ƀu djơ̆ công an hiam, ƀing ñu ƀu djơ̆ công an klă ôh met wa ayŏng adơi, ƀing ñu công an pơdjai mơnuih, ƀing ñu công an ngă ča ngă čăt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing ñu công an ƀlŏr, công an lĕč, công an hưp ham, công an yua kơtư̆ bơnai arăng, công an yua ngă tăm pliă, tăm pliă. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, hrup anŭn mơ̆n, anăn ñu lĕ Lŏng Rơčom, laih anŭn Ñur Rơčom. Pô anai jing ñu dua čô ñu anai ƀrưh tơ̆ng tĭt lăm kơ să Ia Ka. Laih anŭn ngă phung sai djuai ania kơ ƀing ta hrah hrap, pơdjai ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat. Hrup anŭn, yua kơ ƀing ñu ƀu thâo hluh kơ bruă phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu pô sal pô anai laĭ kơ ƀing ta đaŏ khủng bố, laĭ kơ ƀing ta đaŏ chống nhà nước đảng chính quyền ñu. Laih anŭn yua kơ ñu taih anŭn kiăng đĭ grăt. Laih anŭn yua ñu taih anŭn kiăng arăng pha brơi ñu ngă prŏng yŏng glông. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ih hơdơr bĕ pô dua ƀô̆ dua mơta anai. Ƀiădah anŭn pioh lui lăm lih kơ ƀing ta pơpă anih anŏ ta nao. Kiăng djă pioh kơ ƀing ñu. Yua dah hơget lĕ sa hrơi tơdơi. Tơdah ƀing ta hmâo hmai tơlơi dưi Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ta či ngă brơi ană čô ƀing ñu khŏm ur hia. Ta či ngă brơi ană čô kơ ƀing ñu hrup ƀing ñu ngă ană čô ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, kâo kiăng ƀing ta thâo, laih kâo pơr anai kâo kiăng ră brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, čar Mi, čar Kur, čar Prăng, čar Thái, wơ̆t hăng čar tơpơngư Việt Nam, wơ̆t hăng čar Malaysia, wơ̆t hăng čar đơ đam lŏn čar kiăng thâo hluh, laih anŭn pô dua čô mă bruă Yuan klin, wơ̆t hăng ƀing ñu ăt tui hrup klin met wa ayŏng adơi. Hrup hăng pô hmâo djai, laih lăm plơi Mrưng kơ ƀing ñu, ƀiădah anŭn gơ̆ anŭn jing sa čô mơnuih ƀu hmâo ngă soh sat lơi mơ̆n. Yua dah anŭn pô dua Jrai ta iâu ƀing ñu, ƀing ñu mă, laih taih gơ̆ joh kuai djai pơ sang să. Hrup anŭn ta ƀuh hăng tơlơi anŭn, ta rơañ, laih anŭn wơ̆t hăng mông anai kâo rơkâo kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta kơdŭn huĭ kơ ƀing ñu ôh, brơi ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai, brơi ƀing ta kơjăp hăng anăn Ơi Adai kơ ƀing ta, brơi ta rơbat tui Khua Yang Yêsu, hrup hăng Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh laih anŭn ƀing pơdjai mơnuih, công an ƀu djơ̆ công an wai ană plơi pla ƀôn sang met wa ayŏng adơi. Công an anai jing công an pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană ƀôn sang, laih anŭn ngă, laih anŭn ƀuh bơnai arăng tŭ bơnai arăng, ƀuh tha tŭ tha, ƀuh čơđai tŭ čơđai. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai abih bang bruă, laih anŭn kơnang bĕ, laih anŭn pran jua kơ ƀing ta, kơjăp bĕ, ƀing ñu ngă soh, ƀing ih khŏm phaih đĭ, laih anŭn brơi ta pơr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆, laih anŭn kiăng hluh, kiăng thâo krăn kơ phung ƀing rôh, ƀing ñu anai hrup hăng virus met wa ayŏng adơi. Virus 19 anai, ñu kiăng pơdjai phung djuai ania, ñu kiăng pơdjai kơ abih bang đơ đam lŏn čar, laih ƀu brơi ngă tơ anai tơ adih. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi hăng tơlơi anŭn, kiăng ƀing ta thâo hluh, laih anŭn abih bang bruă, pô anai jing sa čô ƀing mơnuih taih pơdjai ƀing arăng amăng tơlơi sang să, samơ̆ ƀu phaih ôh tơlơi soh kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmư̆ hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng, djŏp anih anŏ, laih kiăng thâo hluh dua čô anai, Rơčăm Nur, laih anŭn Long Rơčom. Anŭn yơh jing dua bơ̆n anai jing ñu kơtang tăt lăm xã Ia Ka, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai. Pô anai yơh jing ñu rĭm ƀing đaŏ ta nao jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ñu yơh mă ba nao taih pơ xã. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi brơi ƀing ta răng čang kơđiăng, ƀiădah wơ̆t ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam, brơi ƀing ta thâo phaih đĭ, laih anŭn kiăng pơr ƀing anăn ƀing ñu kiăng thâo hluh, laih anŭn brơi ƀing ta ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn abih bang hăng tơlơi kâo ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo ñem, laih anŭn kiăng thâo pơthâo ƀing pô arăng ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn amăng klăm anai, laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo pơčeh, laih anŭn hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơak klă, laih anŭn kiăng hmư̆ tơlơi phrâo hiam kâo ră ruai pơdơ̆ng, laih anŭn brơi ih subscribe, laih anŭn share nao pơ abih git gơyut met wa ayŏng adơi, laih anŭn comment, laih anŭn like, laih anŭn bơni lu abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng hmâo lăng, laih anŭn hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang ƀing ih, bơni lu.